Quelqu'un maintenant peut venir dire, ok, c'est bien beau tout ça, mais moi je vous dis la vérité, j'ai pas envie de dire merci si c'est pas sincère. Je le ressens pas, non, moi je suis pas, je veux être honnête. אז עוד סוג של שאלות, ואני יכול להגיד, לא, אני לא מרגיש את זה, זה לא אמיתי, אני לא רוצה להגיד תודה, זה לא אמיתי, זה לא... יפה, זו שאלה טובה ומחשבה מאוד. Ça, c'est une très bonne question importante. שאדם אומר, אני לא מרגיש. Quelqu'un dit, moi je ressens pas ça dans mon cœur. יפה. Très bien. עם השכל אתה כן מבין? Avec ton intellect, est-ce que tu comprends? אתה מבין שאבא שלך אוהב אותך? Est-ce que tu comprends que ton père, il t'aime? אתה מבין שהבורא אוהב אותך? Tu comprends que le créateur, il t'aime? והוא יכול, שהוא יש לו צער מזה שלך צער. Et il souffre de ta souffrance. והוא רוצה שיהיה לך ישועה. Et il veut que tu aies une délivrance. וישמח שיהיה לך ישועה. Et il se réjouira que tu auras une délivrance. והוא יכול ברגע אחד להגיד לך, לתת לך כל מה שאתה צריך. Et en un instant, il peut te donner tout ce que tu nécessites. והוא לא נותן לך. Et il te le donne pas, c'est vrai. אז אתה מבין בשכל שזה טובה. Tu comprends avec ton intellect que c'est pour le bien. עכשיו אתה מתחיל להתפלל, שתרגיש שזה בלב. Alors maintenant, tu commences à prier pour demander à ressentir ça dans ton cœur. Ce moment-là. אבא שבשמיים, אני מאמין שוודאי הכל לטובה. Maître du monde, je sais que tout est pour le bien. תחם עליי, תן לי להאמין בזה, ממש אמונה שלמה. Maître du monde, aide-moi à avoir une foi parfaite en cela. שאני ארגיש את זה בלב. Que je ressente ça dans mon cœur, pas seulement dans mon esprit. שאני אשמח ממש. Que je me réjouisse véritablement de ma situation. בייסורים האלה. Dans ces souffrances-là. ואני אגיד לך תודה מכל הלב. Et que je te dise merci de tout mon cœur. ואני אומר לך, הקדוש ברוך הוא, Et je te dis, Maître du monde, ששום דבר לא שווה לי, qu'il n'y a rien pour moi qui a de valeur אם אין לי את האמונה הזאת. si j'ai pas cette foi-là. כי אני חי בחוסר אמונה. Parce que sinon je vis avec un manque de foi. כמו שהסברתי קודם. Comme j'ai expliqué avant. אין שלושה אמונות. Il n'y a pas 3 formes de foi sur גם cette לא terre. שתי אמונות. Ni 2 formes de émouna רק sur cette terre. אמונה שאחת. Il y a une seule émouna véritable sur cette terre. שכל מה שקורה איתך זה הכל לטובתך. Que tout ce qui t'arrive à toi, c'est pour ton bien. ואתה חייב להגיע לאמונה הזאת. Et tu es obligé d'arriver à cette émouna-là. ועל זה אתה צריך להתפלל יום ולילה. Et sur ça, tu dois prier nuit et jour. בוא שלום תחם עליי. Maître du monde, et pitié de moi. לפני שאני רוצה זיווג, לפני שאני רוצה שיהיה לו ילדים, Avant même de vouloir me לפני שאני marier, רוצה כל דבר, avant même de vouloir des enfants, toute autre קודם chose. כל אני רוצה אמונה. Avant toute chose, Maître du monde, je veux avoir la émouna. אני רוצה אמונה. Je veux la émouna. אמונה שאני אחיה אותה, Je veux la vivre. שאני ארגיש אותה בלב, Je veux la ressentir dans mon cœur. שאני אשמח במה שאתה עושה איתי. Je veux me réjouir de tout ce que tu fais pour שאני moi. אגיד לך תודה מכל הלב. Que je te dise merci de tout mon cœur. זה מה שאני רוצה. C'est ça que je veux profondément. לפני כל דבר שבעולם הזה. Avant toute chose, avant tout ce qui peut exister sur cette terre. זה להאמין, אם אני חי בלי אמונה, Si je vis sans émouna, אז מה שהיה כל החיים האלה? à quoi elle me sert toute cette vie? אני רוצה אמונה קודם כל. Avant toute chose, je veux la émouna. לכן זה בגלל שאנשים חושבים, אני מאמין. Les gens, ils pensent, moi j'ai la foi, je suis croyant. למעשה אין להם אמונה. Mais concrètement, ils n'ont aucune הם לא émouna. מאמינים בבורא האמיתי. Ils ne croient pas au véritable créateur de l'univers. הם מאמינים בבורא שהם בראו אותו. Ils croient en un Dieu que eux, ils se sont créés à eux-mêmes. לכן, הוא אומר, אז לכן הוא יכול, בסדר. אם היה מבין שאין לך אמונה, Si tu comprenais que tu n'as pas la foi, tu ne l'as pas cette émouna. אז אתה צריך להגיד לקדוש ברוך הוא שכל זמן שאני לא בשמחה בייסורים, אז אין לי אמונה. Tu dois dire à Dieu, mon Dieu, tant que j'ai pas la joie des épreuves qui m'arrivent, ça montre que je n'ai pas la תן émouna. לי את האמונה האמיתית. Donne-moi la foi véritable. אני יודע שאתה אוהב אותי, Je sais que tu m'aimes. ואתה רוצה שאני בריא, Et je sais que tu veux que je sois en bonne ואתה santé. רוצה שיהיה לי זיווג, Tu veux que je me marie. ויהיה לי ילדים, Tu veux que j'ai des enfants. ויהיה לי עשירות אפילו. Et tu veux même que je sois riche. אתה רוצה רק טוב שיהיה לי. Tu veux rien qui m'arrive le meilleur qui puisse arriver sur terre. Que le bien. לכן כשאדם יש לו אמונה, יש לו רפואת הנפש. C'est pourquoi quand un homme il a la foi, il a la guérison de son esprit, de son âme. אנשים חיים בפחדים, אולי לא ככה, אולי לא ככה. Les gens, les pauvres, ils vivent avec des peurs. Peut-être tu vas m'arriver comme ci, peut-être tu vas m'arriver ça. מה חסר להם? Qu'est-ce qu'il leur manque à ces חסר gens-là? להם אמונה. Il leur manque la foi, la émouna. הם יבינו את השכל הזה. S'ils comprenaient ce concept qu'on est en train de ואז parler maintenant, cet יתפללו כל intellect, יום חצי שעה. et sur ça, ils doivent prier chaque jour une demi-heure. תן לי אמונה. Donne-moi une émouna. לא עושה כלום בעולם הזה, רוצה להאמין בך. Je veux rien recevoir sur cette terre, je veux croire en toi. אדם בא להתפלל על פרנסה, Un homme, il vient prier sur la parnassa. קודם כל להאמין בשם. Avant toute chose, il faut prier pour avoir foi en Dieu. קודם כל, אני מאמין בך שאתה אוהב אותי. Avant toute chose, moi je crois, j'ai la foi que tu m'aimes. אתה עושה איתי את הכי טוב בעולם. Et tu fais avec moi ce qu'il y a de meilleur pour moi sur cette terre.
וכל, מודה לך על כל הפרנסה שנתת לי עד היום. Et je te remercie pour toute la parnassa que tu m'as donnée jusqu'à aujourd'hui. ועכשיו אין לו פרנסה, עוד תודה, ודאי לזה טובתי. Et si maintenant il n'a pas de parnassa, il va dire c'est sûr que c'est pour mon bien. אין, אני רוצה להאמין בך. Moi, Appa, je veux croire en toi, je veux avoir foi en toi, Hachem. קודם כל, מה זה אמונה על הדת? השם רוצה שיהיה לי פרנסה. C'est quoi avoir la Emouna? C'est que Hachem, il veut que j'ai la parnassa, il veut que j'ai mon moyen de subsistance. לפני שאני הולך להתפלל על פרנסה, קודם כל צריך להאמין שהשם רוצה שיהיה לי פרנסה. Avant que je me mette à prier pour la parnassa, je dois avant toute chose avoir la foi qui veut me la donner, cette parnassa. לפני שאני הולך להתפלל על רפואה, אני צריך להאמין שהשם רוצה שאני בריא. Avant de prier pour la guérison, il faut déjà avoir la foi. Je dois prier pour avoir la foi qui veut que je guérisse. קודם כל אומר תודה. Alors avant toute chose, je dis merci. אחר כך, אם רוצים להתפלל, רק אחרי שאומרים תודה. Si après on veut prier, c'est uniquement après qu'on est remercié. אחרי שאומרים תודה, רבע שעה, לפחות רבע שעה, ואומרים 8 פעמים מזמור תודה. On dit au moins, on a remercié au moins 15 minutes, on a dit 1000 fois le Tehillim 100.